телевидение тенсонарын көрөгөт студияга Оксана Устинова лебин. Республика агыс нэхлеге аргат өтөттана кастанна. Бүгүн үлтүмөн 34 сочураттаах пленарный муняга болла. Парламентаридер бебескега түрден сетте бопруху көрдүлер. Манна сужиялар доғынастырын бигергеттілер итенне бастагы кес ағыга үгі сокуын барылын ылынылар. 2016-лағы бюджет коларды ылыры келлери туғынан жүллехиге депутаттар үп министриттен республика ехін сабыга туғы хулебарарын туғыластылар. Итенне дурове харыстабылыгар муниципалитеттер болымушаларгар серттен костынар бай туғынан сокуынга кирбит бопростар көрдүлер. Итенне тахнан каздалус Тан обсе агас нехлег аргат итеттан толорок кастнерин соконнан бигергетте. Тата лухун чоркёх нехлеге чоллого таргатыга икки тенче саллахтан алсын өлелир. Та нехлег депутаттарын хэвиетнен бэхарытнан аргы атытын метрэнан качықтап, 500 метрэн омпт. Онон ол бэхары бүйтнен ол күнтэнлы билин чоркёхка бу үсттан ордык аргатламака кэлле. Онота нехлегне толоро өйюр, нехлегне ковалэхн Оно то вера не утех надла. Элена Набрун Аллара Халмалухугар Кыл Ирим Тинен ЛЖБТ Тебелетенне. Олхигер Бере Уонна Джета Валрабаллар. Аспет Кюннергеле Анге, Харьялах Салинети Гарбар Аргасала Ден Сирге, Элербит Берелерен Чинчии, Кыл Манны Кутталах Ирнан Сутулубутун Кадербит. Элен Никту Мюге Аллара Халматага Турба Ургин Апшина и Ки Джета Батен Мейтин Боробатагар Аллалар. Бу диагноз Тарабигер Геттерерге Чинчии Лири Иркутской Дава Ветеринарной Лаборатории Аллалар. Специалисты эпидемия ден этер эрде олрэри быхы турорар умнулло сохтах ден этеллер. Милитер була кабылырын Россияднен тыхынчаттан тахса иримти көстүбүтэ мес отчо төбө кыл буырытын өлбүдэ. Нагатан эттакка 2011 сыллаха иримти 2 ыкка 11 кырсага 2014 2013 сыллаха бирога көстөн турар. Балагынены контролго туталдар. Ана абройуну бу случайга карантин билдирилген турар. Билгин буланда мероприятиялар үйлө бара турар, оздоровительный мероприятиялар. Онда там бу аллар халмага онна өлөңө бу кенни көстүбү дикки түгөнгө буланы пробалары буланы Иркутской межобластной лабораторияга бигергене бардылар. Ол кенттен эми манда эми карантин ту. Илдархан УКАХА проект быхытынан белемнене хаджар, билгин согласование хаджар, онна бүгүндерге такыкта. Куттала ден Дик лыгар көхөн хэп, эти дикай фаунаттан. Кахайттар итинне хүддах, нэйлене хүддах арақтақ болуынады. Сергей ракета табагын көрдүрлени ғымыйгардері тоқтаттылар. Қар уылан, сир кырса тағыстағыны табақтыру көрдүр арыйды чапчыға денетілдір. Бұл үнюга беспилотниктар көмелерінен ракета бағын қаппаған ребулбуттара Союз 2А ракета сырғоты. Бүлі луғын Сергей Ротугар нәхеленелі ақпунтан 100 сүрбе километр дейтші көстібіді. Эти Сергей көрдүр бөлөк везде ходунан, бураннан, аяннан тиерге көхәлібіді. Радардар ракета табақтыру сәтті серінен түспіттерін бұхар бұта, манытағынан специалистер ғымыйгар өссі сәтінегі көппіт Союз 2 бір ракета сырғотын әмекір дөқтірі. Россияға көтөрі сүйрері бұл тағыңа қатшы төлір бұл ұқтыра. Айылға қарыстығылы министерстіветтен олу кодексігар олары тұйлары келдерерге білімдер. Бұл түйлі ағы көтөрі масывайдық бұл тағыңа сығынна қол құрдық көнеріні ұлынар түгендергер бірөні, сағылы, кырсаны, қағы, күху, бачуғырағы, қабжыны, онтонда атын көтөрі сүйрері бұл табыттар қатшы төлі ұқтыра. Сокон барылын кең араңаға колын тұтар 13 күнігердері жүлі хақтыра тұста ғатейіне үгіс регионына үп министерстіветі өй айтылар. Соконы ұлынар түгендергер уларыты ел 90-ніктан күйігер керіға. Саха сирин гектара бұра егіл оқы келдері етінен бұлырын республикалық тоқтыру сеттен артығын жаттан тақсы сире бейлерін аттыргар сұруйттар бұттыр. Тұстақ бұра егі Илдархан ұяғынан бігерген мүті етеріне ұқы бәрелер гектарға Эби сирылар кыға берір. Оны сірге бағынай кеті қағайыстыванан, ойыр қағайыстыватынан, урбанынан жарықтанар жоны өйір, кенелерге көмеліхір кәкке тірәхін көрілдір. Эжиген районын бағынай нәхелегер 2 ғыл құрғыр мостағы тұтан тұрар. Олардың бейдестерінен Николаевтар жекерген болар. 10 сылтан бәтті бұ жарығы сөргіттен бір дөйділақтарын себехей үйтінен әтінен қатшиялар. Бахнай Нелегин, Бир Сисала, Дария Николай Николаевтар, Тыжанун Сюринджарган Сергутен, Сюхуню Итини и Китахинча Уамбир Саллахтан Сагалабуттар. Дария Михайловна Дайдутан Горнайтан Бир Улахтахагаха и Кибароскуну Кергенетиен Галагаттан Сюхулярин Ухатан Ахсанарин Эльбетен Келлилер. Хоту Сергия Ходухабулан Оттурга Тыхеда Кекахалар Баларин Урдунен Николаевтар Бейлерин Кюстеринен Сайнен Оттон Кыхынын Онтуларин Бурананан Тиенен Кыстыктарин Ардаллар. Билим Болдан. Те икки
Маны Сергей Николаевтар чаахынай киле бастыр бекаринэни икки тыгынча хэтта ултан сагалан үлэлэтэн нэхилэйнэни сибэхи килебинэн качыяллар. Килептэрин кахайыттар бэйлэрэ астыыллар. Ки тыгынча хэтта ултан ол кэргэнім индивидуальна предприниматель болан бэгэрін арымыта. Охоқ бұдар икыра, чүрдүн иккері бұған кекері күннай астыыбына өрбіл көрігі. Бугурдук кэрэн эхилэйкэ кахаэсты бэтэринэн бэээ жэлатын арынан чэпчэкэдэ соғулэттэн чагайбад жэкэрген үгүз жонго үтё холобурунан буалалар. Мария Полонова, Сака телевидениете, эжигэн. Үлэ онна социальный сайды министерствэтэ муусустартан социальный пенсияны 2,9 дэхэдэ бэргэннан индексациялырга текэлэрэр. Индексация пенсиялах 1,2 дэйнэн олорор алын кэмэээ үрдюр тахмыгар сөптү бэхэр, этэтүмгэр орто социальный пенсия 2,5 салковайдан үрдюога дэрнэ 9 дэхэнчатан тақсы салковайга дэнгэхэ. Имбэли доллар пенсиялэрэ 3,5 сэтту нагыз салковайдан үрдюога. Мемекан Лухын кенегер социальный проекты көмескер жарбанка болла. Тирэхэн Россияға волонтер сылынетінен ытылынна. Улустағы жарбанкаға нәхелектер общественный түмсүйлері, музей үләхеттері, педагоги дәләқтір онтанда тыттар кытынналар. Упсай түрдінтен тақса улыхегер әдер көлөненен патриотической тыңы ити, культурной сынеланы тарии, нәхелектер тупсарнан ору күрдік социальный солталақ. Итен мемекан Лухы сүйіз сылын білетер тирэхэнген амыт проекты көмескәтілер. Бастыңнар бұсылғы бұланын амыт улусиғынан ытылар тусылақ программа керектері. Онтон Ураты Солталақтыра, Республика Граннергар Кыттыр, Честен Яқтыра. Мен проектом создание приложения на базе Android тем болыр. Это 15 бірген население Android телефон нақтыр. Мен болан эти проекты тоқатыл көйда өпінде туризм развития цыгар, сайдарын тұғығар. Населенияны информацияның қатшы, оқырдық программалы мен Java платформа ағырыявын. Разработка была выполнена соломаром. Полнение бастам проект проблемнер бер икки үсөй надо болар. Антон барата белем болбудун кеннемиел курдук. Жооп саябисов. Амма Лухун амман ахыры нэхилегин дуаранчы кухуян 6-10 сылустата. Оны итиге ураты соллах истах улэлэн кэлэ. Күн бүгін детса тергерен қарбақ турктаха керсер. Ухуян коллектива бусылар устата саңа детса тутун турошсар. Аммана харатага доранчик охуянга күн-бүгүн бехен 2 осылжар. Охуян экологическая хайсханы тутуган тарабит дойдуларын серин отын чинчиеге, айлғатын хайрыстырга үгіс үләнейдар. Айар тутар жағырда детсат коллектива Олуска бир бастың үләләғынан біллер. Оларын ханнады боларын көрдік үләға хамнаскатийдаха кылғалақ бопрос қаянда бар болар. Ол көрдік 1972 сыллақ детсат жетергерен харбақ тұрыптақ тұрар. Маныха Рамен Дөлете, Камалеспет. Олеген Охуян коллектива Олақтақтар бұсыллар ұстата саңа детса тұтутын тұрор саллар. Екетің чағын саллақтың бұға арағыны инстанциялығы бартығар тұрорса сатыбыд. Бәйбет нәхелекпет дағаны ұлыспұтты түттен ұлақан үләне ұйта сатыбып болан баран күн бүгін бейхаға проектпұт тағы оңна осынан тұх детса тұтуда қандықтағаны бұлан ұлыққаны кейбәді. Күн бүгін Охуян екі серінден көхелден үләлелірір. Сүрін корпусының ары аварийный тұрқтағынан 2016 сыллаға көтерілі бет. Оғылар білігін сылжар сердері қырағыз санитарный нормаға әппет тәспәді. Тобы Егор Афанасьевич 2016 сыллаға кәлем поручене бербетінен ұлыс алтатонның үлігін сұрықтарын бешіктерін етін серін өтін білімнен білігін инвест программа бұ проект оңырағынға тұрабыт. Оныптың пока приоритеті осколларға ден тұрар. Оныптың бұ тұтын беге білігін басыдан тұрын проектін оңырдық бұдына дәрші үбіріне ден беге әріллі ақпыт. Онуға ұры санаалары саңа тас детса тұтуда олыққа кердер, оғы үйінер сайдар түйілгетін өстеді сайынларын, тапталла хаммаларын айлғатын қарыстыбылығар үгіз үләне ұйты тұрудылар. Тамара Сметанина, Михаил Имшанов, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма. Сонтар бүлючәнігер республика тағымна қойылыр жүгіннер искусство олыққан түйілгеті тәрелінді. Мәнді бігі корреспондент Ольга Захарова тейгірді.
Талагынан өрөрдерптаг Александр Апросимов будой дуталага эмилленнес, тутарга хабарга үчүгей ден хайгыр, кини мастер кылагыгар үрөнен багалактар элбектер. Бу уалаттар бэлерин орбут корзиналарын ийелергер белектери үрөк өтө туралара эчи үчүгейин. Талагынан жарыктан мутум он хетте эл болду. Үрөнен багалак хутте элбек. Аны ханы бары ки үрөнөсө. Огутуттан улахан жанууатлык жагаттан тутулу, эрелеттен тутулу ок имбелитте кытта үрөнө. Карага уакта кытта үрөнө тайжыптым. Билүчәннәр жоллоқ жон, керек ылаанын уранум сулганын, өң мохон талыытын сүмәтин көрөр сыналыр мастардарттан үөрнәр кыхтаныллар. Ырагы ындыың ұстыбакка республика ара сулустарыттан нехилектертен 204дон агыс кихи терәхиңе кытынна. Бул глина кийинин эргетим. Инне көмүш кейтеге бары бит. Мосоң оқтар баалар. Тети ол кылтан оқтарын хазерге айтып бит. Кылтан халбе оңроллар бит, аткергелләре, ол бәсәләпләре генләре, онны кыбыты күләләре мен хазерге айтып бит. Иисус улахан мастердарын Зинаида Панохова, Светлана Петрова, Ольга Гуляева сүбәләре сыныбыллары тоқкада тәңнәспәт. Бигенә бит колледждан үз булган келде бит. Онда мында экзамен тоқтап бит, унс кылагынан үз көрүңүнен Оно таа нека да го стапка алу бевет ова бака да бели лидерин. Потоа тој дубар жебаје ова бели лидерин подарка алу бит холовур белек курдук би бемир пето ова бели лидерин. Мастер кластер ахага суроктар республика улахан галерејларин го стапката тогуру го столлар. Бубару та керелин алтиги хатулам маттугеннера Ольга Захарова Вячеслав Дишковска и Саха телевидениета Сунтар. Добака андойду түйтүгүлях чемпиона Николай Стручков бүгүн саха көдөрөр хитнер кампанияны хеттерин Катанияда бир делехтер бит үле быгыгар андойду чемпионун кытта үрүн кара доскага күстөрүн колонун көрдүлөр. Самай гуннук электромеханик Петр Колесов тулуста Николай күн бүгүн биги кампания бүтүлө хетте сотору көмүнөн 2 лохан күрөктөгү болор дегендер. Республика чемпионаты ондан сайын аммага ыдылар сеттес нуротура аньюларгар жокускай командатын көмүскүргө белемненер. Билентон биехаландық кейіндегі тондүр чес деханады. Дөгі ұнанияд адымдағаны өркім мата Билентон. Түкір жеге тәхіне оға жамыз бүйден жүй жүйіп бұд. Кейін тұрар дақпын. Иван шылла. Кемері өронияда өртуғыста тұрғақтарын түргеннік барыда. Олда болар бары тәхі түкілерден көлік бәлірін көрдәділер деханады. Мучаска сахалы тылынан тақсарсон умутетен нег, беге берелер бүтін nvk-online.ru порталға керен көрергүтін умнуман. Этенге болуң, аныңызге фирге көрсе қадері.